Karreta multifunsaun iha kada postu saúde disponivel hotu, ne'ebé la iha razaun karreta la iha hodi tula pasiente ne'ebé ho kazu emerjénsia. Ministra Odete Maria informa asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa enkontru Konsellu Ministru iha Palásiu Governu, kuarta-feira semana ne'e. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo hato'o asuntu ne'e liga ho kazu inan grávida ida husi postu Kelekai, munisípiu Baucau, ne'ebé obrigadu família tenke hulan de'it lori mai estrada públiku ho razaun tanba inan-feto nia hela fatin karreta la asesu. Tuir Ministra Saúde, rekursu sira iha postu saúde iha, liuliu atu atende inan partu sira ne'ebé ba parte iha fasilidade saúde, inklui pesoál saúde sira ne'ebé sei fó atendimentu ba imunizasaun. Entretantu, Diretór Servisu Saúde Munisípiu Baucau, Reinaldo da Costa Guterres informa, inan isin-rua balu saúde tanba karreta labele asesu ba sira-nia hela fatin tanba dook husi sentru saúde. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.